Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 2, һарын литэ 10. Пүрэбэ. Хүхэ луу үдэр юһэ улаан мэнгэтэй галда һуудалтай. Энэ үдэр хулгай дайрамай дарахада, дайсаниие намгаруулхада, хубараг лама болоходо, түрэ хуримда шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, газар таряан ажалда модо сэсэг тарихада, эрдэмэй хүгжэлтэдэ, һургаал дамжуулхада, эм хэхэдэ, хэрэглэхэдэ, илангаяа үбшэнтэй эмнэлгын газарһаа гарахада, нэрэ үгэхэдэ, наймаада, амитадые худалдахада гү, али үгэхэдэ, түмэр ажалда, адуунда хабаатай ажалда, адуу һургахада, хаан гү, али уласые захиржа байһан ажалда, буян үйлэдэхэ, дасхан хэхэ, дуган, һүмэ гэхэ мэтэ нангин зүйлнүүдые барихада, шэнэ гэртэ ороходо, муу сабдагуудай һүлдэ гаргаха ёһолол хэхэдэ, хубараг лама болоходо, гамнайлхада, орон нютаг эзэлхэдэ, томо хэнгэрэг бүтээхэдэ, тэрэнэй арһа хэлгэхэдэ. Һайн. Онгосо, уһан онгосо дээрэ ябахада, юрэнхыдөө уһан дээрэ аяншалхада, хүүргэнүүдые ба нарийхан хада уулын харгынуудые гаталхада, тангариг үгэхэдэ, гэрэй хушалта барихада, сэрэгые туландаалда хүтэлхэдэ муу. Үһэ абахада һайн, харгы замда гарахада муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо жасаа гараг. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэлүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.